Oke, kali ini kita akan membahas tentang mekanisme batuk. Nah, sebelumnya apa sih yang membuat orang itu batuk? Jadi, orang-orang batuk itu karena adanya iritasi pada saluran nafas. Bisa jadi karena adanya benda asing yang masuk, atau ada mikroorganisme, dan lain-lain yang merangsang reseptor iritan pada saluran nafas. Nah, terangsangnya reseptor iritan ini akan memberitahu pusat batuk, yaitu pusat batuk ada di medula oblongata, untuk melakukan proses batuk gitu. Nah, medula oblongata ini selanjutnya akan mengirim impuls ke otot-otot pernafasan, kemudian ke otot-otot laring dan sebagainya yang berfungsi untuk melaksanakan mekanisme batuk. Oke, langsung aja kita ke mekanisme batuknya. Jadi, ketika kita batuk itu terdapat 3 tahap utama. 1, 2, dan 3. Tahap pertama itu adalah adanya inspirasi dalam. Kemudian, tahap yang kedua yaitu adanya kompression. Kemudian tahap yang ketiga itu adalah explosion atau ledakan ya. Ledakan dari batuk. Oke, kita akan membahas satu-satu dari 3 ini. Oke, yang pertama inspirasi. Jadi sederhana aja ya, ketika inspirasi maka otot-otot pernafasan utama, terutama yaitu diafragma, akan berkontraksi. Sehingga ketika diafragma ini kontraksi, maka udara akan masuk ke dalam paru-paru. Kemudian tahap yang kedua yaitu tahap kompresi. Nah, pada tahap kompresi ini akan terjadi penutupan glotis. Nah, kemudian setelah terjadi penutupan glotis, maka otot diafragma tadi dia akan berelaksasi. Oh iya, penutupan glotis ini terjadi segera setelah inspirasi selesai ya. Penutupan glotis setelah inspirasi. Nah, jadi mana glotis? Jadi glotis itu adalah lubang di sini ya. Lubang di sekitar sini. Nah, kenapa dia bisa menutup? Karena dia ditutup oleh epiglotis. Jadi ketika misalnya kita itu makan, epiglotis ini dia akan menutup. Nah, begitu juga pada mekanisme batuk ini. Epiglotis ini akan menutup sehingga tidak ada udara yang bisa keluar. Tadi kan udah inspirasi. Nah, setelah inspirasi kan otot diafragma berrelaksasi. Nah, otomatis kan harusnya udara akan keluar. Nah, tapi ini tidak, karena udara yang seharusnya akan keluar ini ditahan oleh adanya penutupan dari epiglotis ini. Jadi epiglotis ini dia akan menutup ke sini dan menutup lubang glotis gitu. Nah, kemudian karena adanya penutupan glotis ini, maka akan terjadi peningkatan tekanan intrabronchial dan intratorakal. Nah, jadi kenaikan tekanan itu gini. Jadi paru-paru kita itu jadi tertekan atau cenderung ke arah dalam. Gini. Begitu juga dengan bronkusnya. Ya, karena ini kan tekanan intrabronkus dan intratorakalnya meningkat. Jadi dari segala arah tertekan seperti ini. Nah, akhirnya sampailah pada tahap yang ketiga. Tahap yang ketiga yaitu adanya explosion atau ledakan. Nah, pada tahap explosion ini dia akan terjadi ekspirasi kuat. Nah, adanya ekspirasi kuat ini dia akan semakin menambah tekanan intrabronkus dan intratorakal. Jadi tambah ditekan dari segala arah seperti ini. Nah, tekanan yang sangat tinggi ini akhirnya akan membuka glotis yang tertutup oleh epiglotis tadi ya, dan menghasilkan aliran udara yang sangat kuat karena tadi tekanannya sangat tinggi, ya kan? Nah, tekanan yang sangat tinggi ini dia akan mampu mengeluarkan sputum atau benda asing yang tadinya ada di dalam atau yang menginisiasi reseptor iritan tadi. Oke. Jadi ada 3 tahap atau mekanisme dari batuk, yaitu inspirasi, kompresi, dan explosion.